Yeah, this is very bad behavior. Because China is whole party, you cannot do that. Yes. Stop. Do that, okay? Yeah. No. 中国是统一的，你不能 我们是中国人， 我们是中国人， 中国统一的，西藏是不可分割的一部分。 对，你拿 你明白吗？ 你在这里，你在搞 西藏是中国的。 You cannot do Hey, this. stop! No, no, you cannot do this. It's a really bad behavior. Yes. 西藏是中国的，明白吗？你不要在这里面搞独立，我知道你听得懂我们说中国话。 对，你穿 我现在用中国跟你在聊。No，不可以在这里展示你的旗帜。 你们 你们不要在这里面弄这个东西，我知道你们听得懂我们说中国话。 你不能在这里搞独立，OK？你们如果再这样， 我们直接就报警了。西藏是中国的，明白吗？你不需要挂这个旗帜，它改变不了事实。西藏就是中国的。 不是，我是 Tibet，I'm Tibet。 Are you sure you are Japan? No, I'm Tibet。 你作为一个中国西藏的，为什么 不是， 做这个事情？ 不是西藏的。 你不是西藏的，你 我是中国，我是 Tibet，I Tibet。 Stop，哎，干什么去啊？ 你不要在这里展示你这个旗帜，OK？没事，他不会动你的，他不敢，他就是个中国人。 No, I'm Tibet. 就在这里面。 Free Tibet. Free Tibet. I'm in Tibet. I need free Tibet. 你们去哪里展示我不管，但是不要在联合国的门口。 I am Tibet. I need free Tibet. All would support in the free Tibet. 西藏是中国的，明白吗？你不需要挂这个旗帜，它改变不了事实。西藏就是中国的。 不是，我是 Tibet，I'm Tibet。 Are you sure you are Japan? No, I'm Tibet。 你作为一个中国西藏的，为什么 不是， 做这个事情？ 不是西藏的。 你不是西藏的，你 我是中国，我是 Tibet，I Tibet。 Stop，哎，干什么去啊？ 你不要在这里展示你这个旗帜，OK？没事，他不会动你的，他不敢，他就是个中国人。 No, I'm Tibet. 就在这里面。 Free Tibet. Free Tibet. I'm in Tibet. I need free Tibet. 你们去哪里展示我不管，但是不要在联合国的门口。 I am Tibet. I need free Tibet. All would support in the free Tibet. ཨོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་དེ་སུད་སི་ལ་རིག་སྣོ་འདྲེན་རྒྱ་མཚོ་གི་འདི་ཐོག་ལ་སླེབས་ཡོད། དེ་ནི་དེ་རིང་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོའི་གི་རྒྱལ་དར་དེ་ཁྱེར་ནས་ལ་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོའི་རྒྱལ་གླུ་བཏང་བྱས་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་རྒྱ་མི་ཁ་ཤས་སླེབས་སོང་ཨ། ཨོ་ཤོར་ཆོག་གི་མ་རེད་ལབ་སོང་། དེ་ང་ཚོ་དེ་ནི་བོད་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོའི་གི་རྒྱལ་དར་རེད། ཁྱོད་ཚོ་ཤེས་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད་དེ་ནི་ལབ་ཡིན། ཨོ་དེ་ནི་དཔེ་སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་། དེ་ནི་ང་ཚོ་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོའི་རྒྱལ་དར་དེ་ལ་རྒྱ་མི་དེ་ཚོ་མིག་དཔེ་ན་གི་འདུག་ཨ། ཨོ་དེ་འདྲ་རེད་ཤག་དེ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།